Pitch, sluurat siellä. Tulee paremmin tsekkiä mun hove. Normaalne. Kuule, lõng, sinu asemel ma niimoodi ei meliseks. Vali oma sõnu ja anna mulle sigaret. Kuule, sina. Jah, sina. Tead, eile surfisin reitis ja avastasin ühe naljaka asja. Jah, nimelt sa oled mulle ühe pannud, koer. Vot sulle nalja. Ühe. Mõttetu mees oled. Said ühe vastu kah, urot pliat. Kes peeretas? Sina kannalt vä? Oleks ainult peer olnud.